Нуучча тылын оскуолаҕа уонна үрдүк үөрэххэ үөрэтии саҥа саҕахтарын туһунан учууталлар уонна преподавателлэр сиһилии ырыталлар. Кэпсэтии бүтүн Россиятааҕы научнай-практическай конференциятынан барар. Тэрээһиҥҥэ биир сүрүн болҕомтону кэлим экзамеҥҥа бэлэмнээһин уонна өйтөн суруйуу туһунан буолар. Бэлиэтиир буоллахха, ааспыт сылтан 11 кылаас оҕолоругар нуучча тылыгар өйтөн суруйуу киирбитэ. Бу тургутууну аастахтарына эрэ биир кэлим экзамеҥҥа киирэллэр. Маныаха оҕолор үгүстүк этии тутулугар стилистикаҕа сыыһаллар, ол иһин конференцияҕа университет преподавателлэрэ учууталларга практическай көмө оҥороллор, сүбэ-ама биэрэллэр. Тыл сайдыыта инники баран иһэр, ол иһин ол тыл сайдыытын түмүктэрин барытын биһикинлэргэ тиэрдэбит. Холобура, просто описательная грамматика или структурная грамматика диэн бар буоллаҕына, билигин функциональная, семантическая грамматика, когнитивная лингвистика, лингвокультурология игин диэн саҥа туохтар бааллар. Ол олору биһи хайаан даҕаны учууталларга даҕаны, студенттарга даҕаны билиһиннэрэбит.